Ensemo ya Barundi ya chipigipigi gose boda boda asumuchio bosongo bakoragwa na Dominic Nakiso nigo bono bakwaneire igoro yobochori bwabarayi babo aho barachigo chorwa bwangoiga asokubara emyaka 3 bosio okwana nabarikia mangano mugasorero nigo baruro kubolia guchese serikali ye county inse yo mugabana Paul Simbarati kubainekeria oborendi chingaki barachigo kora ogochoro kwe kurabe chitariki 10 umutinyo yoigo mutangani umwako yiga wechiru 2025 nemo omwerekeo tubwate noyo mabuka nga chitariki 10 nigo chikura chia Barundi chipigipigi asomo chito bosongo chikaroro na chiabangire ntubwata marube kurwase national chairman na bionsi p mbibekire in place egero bachori obuche bakolekane abuna yatigete kobage kobangwa igo mwensi pia semole register chiria abakichikura mwene kinga mwena nire amalita ina sagwenerete gakiende naende yaikire togocho konyora bara ibaita se municipality ya Bosongo mumanyite ngobora ibabembo bo ndo tuwale mechande menene ya komanya ningoria karo kwanyorire mechando bwenda gotebia akoirire ambibiriro bya serikali ya national na county government achoro omonto korwa se gati yabo olitoko achinguru twensi una Barundi chipigipigi ogenda ogamba ne serikali enene ogamba ne serikali ye county otogwakirisa andonsi ase boda boda tekere ko gwakirishwa obeke birangarari byaito nari toranyare komanyekana abo no mwana boda boda nare ase gatija abantu bali bala ase biasara ase municipality ya Bosongo para ibons pibe town yega abo bara obisi na abo bago chigoswa biamone kiagera mwatu anchira togende rigere to exercise our democratic right yechikura.